Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemuni kece na veiwekani, ena yakavi vinaka nikua sa oti tiko qo na 8 ena 4 na miniti. Ena siga Vakaraubuka mai Viti, na ika17 ni siga ni vula o Tiseba. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece na veiwekani, vinaka vakalevu na rogoca na kaci malumalumu oqo, mo ni sema mai ena veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Macuata. Ia, ka ni marau ni mai tiko vata kei keda na noda vulagi dokai, vulagi sureti ena siga vinaka nikua, o na marama o Mereseini Marau Totoka, marautaki sara ni solia koya na nona gauna ena yakavi nikua me gole mai meda mai talanoa, me mai wasea mada o koya na nona italanoa ni nona susu cake mai kei na nona isema ki na vanua vakaturaga o Macuata. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena 14 na veiyasana mai Viti, vakauasivi ena yasana vakaturaga o Macuata. Levu sara na veiwekani era sema tiko mai na vula oqo, na vula i Balolo, vula i Nuqa Lailai. Sa oti o Balolo, sa o Nuqa, vula i Nuqa Lailai, marautaki sara vakalevu ni ra sureti tiko mai na noda vulagi, era mai talanoa tiko vei keda na ivatavata oqo na Talanoa with Doctor T. E gole tiko ga mai qo dua na kere veivosoti na noda vulagi, e dodonu me a mai veitalanoa ena 6 na kaloko, e dua na osooso e tiko kina, keirau na qai veitalanoa ena yakavi ni mataka. Au nuitaka ni o ni na vosoti keirau tiko, ia, me vaka oqo ni vula kei Macuata, o ratou na wekaqu mai Macuata, o ratou lewa sara tu ga na nodratou gauna kei na siga cava eratou gole mai kina. Nuitaki ni o ni na veivosoti tiko ena so na osooso e curu tiko mai na keda maliwa na gauna oqo. E vakauasivi na vula oqo, na vula o December, e levu na soqo, levu na osooso era tiko kina e so na wekada. Ia, e sega ni vakavuna me tarova na noda veitalanoa, sega, toso ga. Ia da marau ni sa sema mai qo na noda vulagi, vulagi dokai. Na gauna oqo me sa da na vakabula sara mada vua, bula vinaka Mereseini Marau Totoka. Me'u sa bula re. Me'u sa bula sia bulou. Vinaka vakalevu na veisureti mai na Aranavi Niua. Totoka o kemuni. Au via taura na gauna vinaka qo meu vakabula ina noqu yasana o Caumatalevu. E vua na taukei bolatagane na gone turaga na Tui Macuata, na turaga na president ni noda vanua o Viti, e noqu vanua o Labasa, vua na uraga na Tui Labasa, e noqu yavusa o Kakaravu, tu na noqu lewe ni mataqali mai Ligaulevu, au vakabula tiko na noqu koro ni vasu i Korovou, Tavua, na yavusa o Navauvau, kei na mataqali o Nabulou. Au vakabula tale ga na vanua au saini kina i Lovoni, na yavusa o Wailevu, kei na mataqali o Kainakoro. Ra vakarorogo tiko mai o ratou noqu veitamani mai Ovalau, sema tiko mai na Tokalau na bogi nikua. Ratou tale ga na tiko qo i vale, au vakabula raraba tiko yani i Viti, i Viti Levu, Vanua Levu, na kena veiyanuyanu, kei na ira na lewe i Viti era sema tiko mai na veiyasai vuravura na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Bulou. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Mereseini, na nomu yalosia mo gole mai nikua me daru mai veitalanoa. Levu sara na nomu itokani vakacakacaka era veitaratara mai nikua na nodra marautaka na nomu sema mai. Sega tale ga ni guileca kina na veivanua ni sema vakadra o ni a sa cavuti oti mai ya. Totoka, totoka vakaoti ni tu dua na ivatavata vaqo me da mai dabe vata, da mai veitalanoa, da mai veiwasei, da veivakauqeti ena gauna oqo, vakauasivi na gauna dredre da sotava tiko na gauna ni COVID-19. E levu na dredre da sotava me vaka au a vakamacalataka tiko e liu ya, se bera ni daru sema ena mona livaliva na nomu a cakacaka voli mai vale, ena vuku ni COVID qo. Ia vakacava na nomu cakacaka tiko i vale, o se tiko ga qo i vale se o sa tekivu tale i vale cakacaka, Mereseini? Vinaka Bulou, keitou qai macawa rua sa oti keimami sa rawa ni lesu tale i cakacaka, ia me 50 ga na pasede, me kua ni lako taucoko, kena vo me ra se sema tiko ga mai vale. Keimami se tekivu cakacaka tu mai vale na mua ni vula o Epereli. Epereli ya keimami sa tekivu cakacaka tu i vale me yacova sara na, io, na macawa rua sa oti. Sa ra lesu, keimami sa lesu tale, vaka me roster, se o cei vei lako lai cakacaka, ra se tiko voli ga i vale, sema tiko ga mai vale. So, e vavinaka mada ga vei keimami na levu tiko ni mami solisoli, ko keimami veiwaseitaka tiko na loma ni vale. Kila da dina ni da via mai cakacaka i vale. Ia oqo na nodra loma ni vale na isolisoli, era sega ni kila ira cakacaka o na se cava. Ra na via qito, ra via kai lamau e tu, ya sega ni keda qai wasea ga i kea. Ia o ratou na noqu gone lalai, ratou sa dau vaka ratou sa dau kila tiko. Gauna ni bose, ratou sa dau lai vakarorogo tiko, ratou vaveitamani, ratou lai sogo toka na rumu, ratou waraka tiko me oti na bose, se vaka e so na ka me caka vakatotolo, vinakati mai, ratou sa dau veitokoni sara vakalevu. Au vakavinavinakataka tiko gona kina na veitokoni na loma ni vuvale, vakauasivi na dredre da lako curuma tu, e. Na dredre qo dau sega ni vakilai tu vei keda na marama. Ira na da cakacaka vata, ira na turaga, ira sega soti sara ni kila, io keda na marama ni tu na itavi na loma ni vuvale, tu ira na isolisoli me ra qaravi. Ko vakavinavinaka tiko gona kina ni rawa me dau veitokoni tu neitou ta na kena qaravi tu na loma ni vuvale. Kedratou laurai tiko na isolisoli na gauna ni veiqaravi da sotava tiko qo na gauna dredre qo, Bulou. Sa dina sara, e. Au tokona sara ga na ka o tukuna mai ya na noda itavi na marama, e. Levu na gauna da rawa ni kaya beka ni so na gauna era dau kaya beka, era sega beka ni ra taura tu beka vakabibi, da rawa ni kaya, e. Ni o keda na marama, eda dau kaya beka na kena vosa beka vakaovalau, we can multitask. Se vakacava, e? Multitask, da cakava qo, bose i ke, savasava i ke, susugi na gone i ke, and everything is normal. Ia, na kena mai yaco na ka qo, rawa ni na qai raica kina, sa, o na e bose tiko, o cei na qai vakasaqa, e? O cei me na raici iratou na gone? O Na e vakarau lako i valagi, na cava me keitou na cakava? Ia, veitokotoko vakalevu ni da raica na veitokoni ni nomudou ta. Au kila ni ratou sema sara tiko mai na tokalau, dou bula, dou bula vinaka. Na veitamani dou sema tiko mai na tokalau, kei ira kece na koro o na tokalau ena yanuyanu o Ovalau, dou bula, dou bula vinaka. Kei kemuni kece na sema vakadra ena koro o Lovoni mai Ovalau, ni bula, ni bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Totoka. Me tekivutaka ga ni daru veitalanoa, Mereseini, ke rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada vei keda. Au kila ni o ni sa vakabula ya, sa dua na isema sa tekivu rawa. Vuqa vei keimami, keimami dau raica tu ga na ka o ni dau vola, na nomuni dau vakaitavi ena mona livaliva, na veika vaya. Rawa ni o tukuna mada mai na nomuni koro, nomuni koro ni vasu kei na vanua cava mada o ni susu mai kina. Na vakalevu Bulou. O yau na noqu tokatoka o Nukuseuta, noqu mataqali o Ligaulevu, noqu yavusa o Kakaravu, ena koro o Vuo, kina o Labasa, na yasana o Macuata. Neitou koro, dua na koro lailai tiko i Baravi, voleka toka i Malau, na vanua dau lai vavodoki kina na suka, na vanua dau kele yani kina na waqa. Au kila na kena sere ko e laga toka ya, vorovoro Malau kei Vuo, e. Io, na noqu koro ga ya, na marama na tinaqu, se na vanua au vasu kina, o yau vasu i na yavusa o Navauvau. Na mataqali na tinaqu o Nabulou, na koro Korovou, na tikina o Tavua, na yasana o Ba. E dua tale tiko ga na kequ isema i Vanuabalavu i Daliconi, e. O ratou na tukaqu, au kila ni na gone i liu, kila ra dau veilakoyaki tu ira na tukada. Ira na mai Labasa, ira na kena turaga, na kena cauravou, dua na gauna i liu, a ra lako me ra lai cici niu i Vanuabalavu. Me rawa ni mai tara kina na valenilotu ko sa tiko qo i Nasekula. Ra lai cici niu ya i Vanuabalavu, na gauna sa ra lesu mai kina na kena vo, neitou tukai keitou varua ko sa qai tu yani Vanuabalavu, sa lai vawati tu, vakawa tu mai Daliconi, tiko na isema i Muamua, tiko na isema i Narocivo. Ra lai lelevu sara mai kea o ratou na tukaqu, o ratou lai lelevu sara mai. Sa au kila na yabaki, rauta na yabaki 70, ratou sa qai lesu tale, lesu tale mai Labasa. Me keitou sa qai mai tiko kina qo i Vuo. Vakavinavinaka vua na turaga na tamaqu sa leqa na yabaki 2016, ni gauna keitou tubu cake tiko mai kina, keitou a sucu, susu toka i Suva. Ia na gauna ni keitou sa via ka lelevu kina, gauna ni secondary school, keitou sa toki na koro. Keitou sa lai susu sara ga mai Vuo, koya keitou lai kila tiko mai kina na isema ni veiwekani mai na koro, e. O yau a qai vuli mai Vulovi, se i All Saints, lako i Labasa College, sa qai dewa tale mai Suva me mai tomani na vuli na University ni Ceva ni Pasifika. Ko ga ya na veika lekaleka me baleti au Bulou. Ia, dua tale tiko ga na, me vaka ni sa cavuta oti, kila o keda dau rua tiko ga na noda koro, e. Noda koro ga da sasaga tiko kina i lomalagi, vata kei na koro da saini kina, e. Baleta na noda koro ni dau tukuni tu noda VKB village, it's a given. Sa da, keda sa kilai tiko ya. Ko dua karua ni koro ko me da rawa ni cakacakataka kina vakalevu noda maka, o yau i Lovoni. O ratou noqu veitamani mai Lovoni i Ovalau. E ratou lewe ono na neirau isolisoli. Vinaka vakalevu. Sa totoka. Kila sema sara tiko mai qo na nomudou ta mai Ovalau. Bula, bula vinaka, na itapeni, totoka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka na veitokoni vei nomudou na ena vuku ni nona cakacaka. Dou totoka ni da sarava na nomudou italanoa, na iyaloyalo drau vakaraitaka tiko vakaveiwatini, dua na ivakaraitaki vinaka. Na veitokoni, e? ni gole o Mersey ni valagi se dua na vanua e gole kina, e curu mai loma o nomudou ta, e? Mersey ni me mai veivuke, veitokoni tiko tale ga na liga ni veivuke ena loma ni matavuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na vanua eda sema kina, e? Na koro ni Valanikabula, tiko tale ko kadua ko e vaqarai kina vakalevu na tiki, se vakacava? Ia. Totoka. Ia. Au vakaraitaka toka qo na mape kei Vanua Levu. Au sa raici voravora toka qo, toka qo Malau, e? Sa dina, raica na kena mai tiko qo keda na vula qo kei Macuata, e vaka me vakalevutaka na kila ka, e, ni noda kila na vanua i Vanua Levu, e. Sa toka qo, o ni a cavuti Ligaulevu, Mersey, e? Io, na noqu mataqali o Ligaulevu, rau yaca vata toka kei na koro toka ya mai Mali o Ligaulevu. Io, dua tale ga na Ligau tiko tale ga mai kia, e? Qori, qori. Na noqu koro, ko toka ya valele o Malau, vakadua na ucu na isana, toso valele i cake ya o Vuo, se bera ni ko lako mai Labasa, iko na lako mai Vaivunika, iko na siviti Vuo mo qai yaco i Malau, e. Au kila o Vuo qai register tiko na, au sega ni taura rawa ga na gauna e register kina neitou koro, ia na gauna keitou se bera ni lako kina i mera lai cici niu i Vanuabalavu. A se koro neitou, keitou a se, neitou koro tu o Nasekula. Ni ko na raica na neitou vola ni kawa bula na gauna oqo, se volai tu ga kina neitou koro o Nasekula. Ia na gauna sa qai register kina neitou koro Vuo, ko ira na neitou, ira na taci keitou ko ra qai sucu tiko mai qo, ira sa nodra yaca ni koro tiko o Vuo, e? Vuo. Io. Qori. Na keitou voleka sara toka i Matasawa, ia neitou Matasawa, sega sara ni Matasawa Nuku. E kila e levu toka na kena veidogo. Levu tiko kina na vai. Ka gona neitou manumanu tiko mai kea na vai. Neitou manumanu na vai, noqu, neitou ika na vai, noqu manumanu na kula. Dua tale tu ga na ka au tubu wavoki tu neitou yasa ni vanua i kea na usi. Io, neitou kau na usi. Dina. Wow, raica, levu na itukutuku vaqo, eda qai raica na, o ira noda qase, e? E sega ni vakacalaka na kena biu mai na yaca ni noda ika, e? Na noda manumanu, na noda kau, baleta ni ra sema tu, e? Ena veika vaka oqo. Isa, raica, totoka, totoka vakaoti. Au bau kalougata, Merseni, ni au sa lesu sara mai kea. Keitou a vodo ga na ijini cavu mai Labasa, keitou sa qai gole, keitou pasitaki Mali. E, ni keitou sa gole yani Dakunituba, keitou sa gole yani kea. Ia dua na ka au vulica na veitalanoa kei Jekope mai Ono ena bogi, ena nona tukuna tiko o koya na gole i Cikobia, e vakatau sara tiko ga na draki. Eda sega ni da rawa ni kaya vaka ni da dau lako i valagi. Ena tiko sara ga na ETA, se sa tukuni mai 4 na kaloko qo, 5 na kaloko donu sa biubiu na waqa, e? ETD, io, qori ETD, qori sara ga, e? ETA. Au dau vakasamataka sa rauta vei keda na qai dau lako i valagi. Ena viavia ka vo vei keda, e? Ni sa da dau tukuni ga, keitou na qai soko na macawa mai qo, sega ni kilai tu na siga, sega ni kilai na gauna, na qai vakatau tiko ga na draki, ia mai valagi ni sa tukuni biubiu at 5:08. 5:08 sara ga sa sogo na matamata, e? Se sa sogo na katuba ni basi, se sa sogo na katuba ni train. Waqavuka. Waqavuka. Ia, wasea mada mai vakalailai, Merseni, baleta ni nomu cakacaka e umana tiko na veilakoyaki se na veivanua i valagi. Rawa ni wasea mada vakalekaleka vei keda? Vinaka vakalevu, Bulou. O yau, na noqu cakacaka na gauna oqo, o yau na communications officer ni Office of the Pacific Ocean Commissioner. Na kila e dua tiko na mata cakacaka na organization na yacana na Pacific Islands Forum. Na kena iliuliu na Secretary General. Io, o ira kece na keitou cakacaka vata, ira ra tokoni koya na nona itavi vaka Secretary General ni Forum, Pacific Islands Forum, ko ra lewena tiko ira na veimatanitu, 18 na matanitu ena noda wasa Pasifika. Io, keitou dua tiko neitou office ko keitou support-taki kina na tu neitou iliuliu vakacakacaka ena nona role me vaka na as a Pacific Ocean Commissioner. Me vaka ga ni da lako mai ena wasawasa, e levu tiko na wasawasa vei keda. Keda tiko na wasa Pasifika, e lailai tiko na noda qele. E levu sara na me kevaka e laurai, o keda e levu na noda wasawasa. Eda vutuniyau ni levu na vanua eda taukena, dua na lewe ni matanitu, da qai mai wili vata kece ena lewe ni Pasifika ni levu na noda na waitui, e? Ko gone ya na nona, na, yau na kena communication officer. Na, io, dau via levu toka vakalailai na veilakayaki, na kena lai tomani tiko ga, na kena lai tokoni tiko na nona itavi na iliuliu vakacakacaka na itavi ya ni Pacific Ocean Commissioner. Koya me vaka ga ni keitou se qai lesu ga mai qo mai Scotland, lai tomani ira tiko na kena vo ni veiyasai vuravura ena bose ni draki veisau. Koya gona me lai kila, da sini kila tu o keda ni na wasawasa o koya e rawa ni cava? E na vukea na kena valuti na draki veisau, ko na role of ocean in climate change. Ko sara ga ya na vuku ni itavi ko a lai qaravi tu kina, au bau kalougata niu lewena tu na lewe ni neitou mata cakacaka. Keitou a lako tu lai caka na, kila, dau ni tu ena bose, qai dau caka tale tu eso na side events, e? Na kena, io, lai support-taki na side events, me kea lai dua na high level, ocean high level, ko ra lai vakaitavi yani kina na iliuliu ni matanitu o Viti, e koya tale ga gauna qo toro toka na ka ni na iliuliu ni matabose ni Forum. Ra gole tale ga yani kina na iliuliu mai na Commonwealth Secretariat, na Asia, Caribbean Pacific States. Koya na kena sagai tiko ga me tukuni tiko na cava na, kila, na kena yaga na waitui, maroroi na waitui, baleta o koya na vukea na kena valuti na draki veisau, me vaka ga ni draki veisau e tarai keda kece, sega wale ga ni wasa Pasifika, io keda kece na veiyasai vuravura, io keda vei keda, keda sa vakila sara ga na kena tarai keda toka na draki veisau. Io, ko vavinavinaka kina ya sa bau karua toka ni bose ya au lakova na imatai ni a caka beka mai Poladi na yabaki rua sa oti, ko yaco sara tu kina i Poladi. Io, mai na gauna toka mai kina mai Vuo, sega sara ni na lako tiko i koronivuli veisiga, raica toka na veidovudovu, na qiqi ni dovu, sega sara ni kila ni na dua na siga da na vodo waqavuka, da na yaco sara yani na vanua da dau vulica tu na gauna ni history, e? Qori. Koya. Sa vinaka. Au via taroga sara ga kina taro ya. Ena nomu tubu cake tiko mai na koronivuli o a vuli kina, se bera ni daru na raica mada na koronivuli, cava mada dua nomu tatadra tu na nomu se gone yalewa lailai mai, a bau tu dua na cakacaka o dau vaka mo dau tatadrataka tu, se dua dau taroga, Mereseini, nomu sa qase cake mai, na cakacaka cava o vinakata? Bau tu dua na ka o dau tatadrataka tu? Vinaka Bulou, kila me vaka ga ni dau tu noda tatadra ni da se gone, da sini kila tu se cava eda na lai sotava. O yau a dau via loya. Dau via loya. Au lako mai, au mai vulica vakalailai. Ia, vaka ga e sega beka ni noqu field ya, e tiko beka na veikacivi ni Kalou na noqu bula. Mai na field era sa lako beka era noqu itokani, ra lako i Vanuatu. O yau sa qai lai cakacaka tu vadaunivola itukutuku. Au lai journalist, au lai tekivu tu i dua beka na niusiveva na gauna ya, au kila sa sogo na gauna, io, sa sogo na gauna qo. Na yacana na Daily Post. Au tekivu mai na Daily Post, vola itukutuku mai na Daily Post, gole i na Fiji Sun, Fiji Sun, au lako sara i na Fiji Times. Lako na Fiji Times, tiko mai kea, rauta ni, au kila, ono beka na yabaki noqu tiko i kea, au sa qai gole i vuli Idia. Au lai vuli Idia, lai vulica mai kina na journalism kei na communication. Ia, niu lesu ga mai Idia, mai cakacaka vakalailai na Foreign Affairs, ko dau qarava na veiwekani i Viti kei vanua tani. Io, i kea au sa qai lako lai cakacaka vakalailai na Islands Business, na kena dau lesu tale na vola itukutuku, Islands Business. Au sa qai lako mai qo na vanua au tiko kina qo. E vakaveiwekani tiko ga mai na field ya, e, na media and communication. Ia. Sa dina, kena ibalebale na nomu se vuli mai na primary school kei na nomu sa qai gole na secondary. A dua nomu lesoni talei beka na vosa vakavavalagi kei na volavola? Io, dau dua toka na lesoni dau taleitaka na vosa vavalagi vata kei na history. Io, koya ko qai vukei au vakalevu na gauna au mai cakacaka kina na vanua ni veiqaravi kina, e, i vola itukutuku. Na tekivu tu na sports reporter. O yau sega vakadua ni dau qito lai vakataki ira kena vo, kila me bau dua na sport au involve tu kina. E sega, au qai mai tekivu i kea baleta ga na volavola. Tiko ga sa qai dewa na caka news, e. Io, news reporting. Ko gona na mataqali volavola vaya ko qai vukei au na vanua au sa tiko kina, na veiqaravi tiko kina na gauna qo. Sa dina. E daru na suka tale i muri, na primary school cava beka o a vuli mai kina? Na Walevu Bulou. Keitou na gauna keitou tiko voli kina i Suva, au a vuli dua ga na koronivuli toka qo i Lami Koro, na Lami Primary School. Kalasi 1 kei na 6 i kea, se bera ni keitou gole yani Labasa, au qai lai Form 1 i Vulovi, i All Saints Secondary School, me yacova na Form 4, se bera niu dewa i Labasa College. O Labasa College na gauna ya, ko se Form 5 ga kei na Form 7. E. Na dau kila tu na curu tale ga i na Labasa College, e, e dau dredre toka. Au vakasamataka ni rau veitalanoa kei Jupili Simmons, vica tale na vulagi mai Bua, qo sa gole mai Macuata, ena kena sagai me ra curu na gonevuli e Labasa College. E vakacava na nomu biubiu mai ya All Saints kei na nomu veisau mo gole i Labasa College? E rawarawa na nomu veisau ya, se cava na vuna o toki kina mo gole i Labasa College? Vaka au sega mada ni taura na kena dina, io dau raica tu mai Vanua Levu. O ira na dau lako i Labasa College, o ira A grade mai na Form 4. Labasa College ko qai dau taura ga ko vaka me taura tu na cream ni vei i secondary school, ko ra feeder school vei koya, e. Ra A grade na Form 4 so beka na gauna, kevaka mani maka levu sara na B grade, ko iko rawa ni lako kina i kea. O koya na veisau, ko se, ko e vukea vakalevu na noqu lai curu i Labasa College ni bau maka vinaka toka yani na Form 4, levu toka na vakarorogo, ko e rawa ni yacova toka yani kina na veika e gadrevi mo curu i Labasa College. Au sa sivi, kena ibalebale au, niu biubiu mai Vu, au na basi na 7, au na sivi Tivulovi, so, sivi na qaqi ni suka i Labasa, Yaco i tauni sa qai taubale yani Labasa College. Io, e dina au vakadinadinataka na ka ratou tukuna ni dredre. Na gauna iko lako yani kina fomu 5, iko sa lai sota tale ira na nomu itokani, ra lako mai na veikoronivuli tale eso mai i Vanua Levu, e. Ko keimami sa qai lai veikilai vinaka fomu 5, fomu 6. Au vakavinavinaka vakalevu ni bau rau vakadonui na noqu itubutubu mo bau lai vuli tale ga i Labasa College. Sega soti sara ni rawarawa na bula. Noqu ta cakacaka voli ga i Malau, na iqaqi ni na ivaro ni kau. Ia na veika soti sa bau rawati toka ko bau lai vukei kina na vuli i Labasa College. Ia. Sa dina, vakacava na marama tinamuni? Tinai keitou, na tinaqu se tiko ga voli ga qo mai na koro mai Vuo. Au sega ni macala na rogoca tu, au kila beka na ganequ na sa na qai wasea tu beka vei koya na recording qo, kila ni mataka beka se siga cava rau na vakadata kina. Au sa vakabula tiko yani, au qai vakacola no va lequ nau, lequ nau na lewe ni Tavua mai Korovou. O koya na koto na ga i Sue, veiqaravi no vake i Lemamtu Sue. Au qai vakacola no vua na lewe Vunisue. Era no tu i na veiyasai Viti. Noqu nau, o koya tiko voli ga i vale, ko dau vukei tamaqu vakalevu na kena qaravi na neitou bula. A cakacaka tu beka na gauna tu kina i Suva, ia na gauna keitou lako kina koro sa tiko sara ga i vale, sa qarava sara tiko ga na cakacaka ni vale. Io. Gauna qo, vaka vei au, ko sa kai Vuo tiko vakalevu, me na kai Tavua. Ia. Ke balebale na vosa vakavanua levu e madila sara tu ga o koya na gauna qo, e? Na ka ga au vakavinavinaka kina vei koya, na gauna keitou tubu cake tiko mai, ko dau vosa tu ga vei keitou vakatavua. Koya ke keitou lai kila tu kina na, io, mai na koro keimami veivosaki vaLabasa, vaKisi, e, veivosaki Bo, e. Io, ni o tinaqu ni vosa vei keitou ko vosa tu ga vakatavua, ko keitou bau lai kila toka kina na nona vosa. E, levu tale ga na gauna keitou se tiko kina i Viti Levu, keitou dau lako vakalevu i nona koro, ko keitou lai kila tu kina na isema ni veiwekani vei ira, ira na mai na vanua au vasu kina. Totoka, totoka vakaoti. Dua na ivakaraitaki vinaka ya, e, vei ira na marama tina, e levu era vakarorogo tiko mai nikua, dua na ivakaraitaki vinaka ya ni tomana tu ga o koya na nona vosa. Vei kemudou na gone, rogorogo vinaka dina, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila ni na qai vakarorogo mai o koya i muri, vica na siga mai qo, sa gole sara tiko yani na vakabula. Vei kemuni, na marama tinai Mereseini, vinaka vakalevu na liga ni veisusu. Au kila ni ra na rai tu na itubutubu, era na marau, ni ra raica, era na cibi, ni raica, isa na luvequ sa lai cakacaka sara tu qo e dua na tabana qo ni volavola. Ni da dau dolava qo na niusiveva, da rai toka na yacamuni, e, na Daily Post, na Fiji Sun, na Fiji Times. Au kila ni ra na rai tu na itubutubu, era kaya, isa, na luvequ sara ga qo. Vuli tu ga mai Lami, se vuli tu ga mai All Saints, qo sa lai wavokiti tu na vuravura, e, me na vodo basi wavoki mai Vanua Levu, sa lai vodo wavoki tu na waqavuka ni levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Mereseini na veivakauqeti vei keda nikua. Ia, me baleta ga na nomu vuli, kei na nomu sa biubiu mai ya mai Labasa, mo sa gole mai Suva, na nomu saga mo digitaka beka na veika vakalawa. Sa qai mai veisau vakacava na nomu gaunisala mo sa gole na tabana ni volavola, se mo journalist beka? Vinaka vakalevu. Na, ko kila dau, kila keda dau vaqara cakacaka, e? Na vanua ga sa lako mai kina na cakacaka, o sa qai dau vaqara, vakasamataka tiko na cava beka o yau rawa ni cakava. Kevaka au sa na sega ni lai vuli lawa, na cakacaka cava beka au sa rawa ni cakava. Qai tiko dua noqu itokani ko cakacaka tiko na Daily Post, ko qai tarogi au, iko rawa ni volavola? Au qo, io, rawa ni volavola. Volavola vakacava? Au qo, na cava ga e vinakati me volai, au kila au rawa ni volavola. Ko gona qai tukuna vei au, io, lako mada yani lai laurai mada. Au kila, keitou vaqara tiko dua na sports reporter. Ko na noqu itokani sara sa, keirau sa qai veikau. O, sa tarogi sara mai vei au, iko kila na volavola? Io, vakalailai, au raica mada. Sa tukuni vei au mo tekivu vola sports. Au mada ga au sega ni kila tu se cava na dau vinakati me kena volai. Sa kila da sa qai dau siosiotaka ga, raica tiko ga, okay, wilika na pepa, o, e caka beka vaqo, ko na volavola vaqo. Sa vakamurimuri tiko ga ya, sa tekivu kilai sara mai na iwalewale ni cakacaka, sa da, vaka me sa cakava tiko ga veisiga, e. Ia na ka vinaka kina, ni ko na cakacaka na dauvola itukutuku, ni mataka lailai ni ko lako mai iko sega ni kila tu se na yasa i Suva cava, se na yasana cava iko na lako kina siga ya. Na vakatau tiko ga vei na cava so e dau tukuni mai, se dau tukuni tu na news tips, so ra dau qiri beka mai, so beka na angles ra tukuni mai me da vakamuria, e. Ia, koya na levu ga na tamata iko kila, ira na kila, ei, o ka, qiriti mada o Mercy, me tukuna yani vei koya dua na italanoa tiko qo. Se, io, koya, se sa tukuna ga mai o nomu boso, vakamuria mada na italanoa qo, kila, o ka beka, e sa varau ka beka sa varau resign se cava, e. O iko, ena nomu gagadre se na nomu via kila na ka, o iko sa na qai lako, sa na qai lai vakadeuca mai na cava e tukuni vei iko. Mo sa na qai lai vakekeli, e, vaka ga na research, io, tabana ni vakekeli, vakelia mai na italanoa qo, na itukutuku kei ka, se na cava na issue cava me na report taki. Ko sa na qai veivala nomu italanoa. Ko na ka ga dau vinaka kina, na iko, vaka ni ko cakacaka nikua, iko kila na nomu cakacaka nikua, iko kila ga nikua, baleta na nomu talanoa ena vakayagataki na pepa ni mataka, e. Io. Koya me qai yakavi me ko sa, na nomu itukuni se nomu story me sa tu. Koya na veika e so vakarautaki tu kina na noqu bula na kena vakarautaki tu vei na vanua ni cakacaka ya. Sega soti sara ni sau vinaka na matai ni noqu veisaumi, au maroroya. Baleta au me lai vukei kina ni maroroya tiko, rawa ni voli sara kina dua neitou TV mai neitou, mai na koro. Io, matai ni veisaumi sega ni, io. Mai na nomu tiko da qai raica lesu. Isa. Na gauna ya, e, na gauna ni kila, so lalai tu ga, io, vosoti tu. Sa da qai mai raica tiko qo na kena vinaka ni veika e so da lako curuma, na dredre, sa da qai mai vakavinavinaka kina vua na Kalou na nona veivakarautaki, e. Io. Sa dina sara ga Mercy, au taleitaka na ka o vakamacalataka mai ya, na nomu vaqara cakacaka sara ga, e. O sa qai lako vata kei ira na nomu itokani, e dua, o sa qai lako, o taleitaka nomu tukuna mai ya na tovolea, e, vakatovolea. Ena siga Vukelulu, se Lotulevu, keirau veitalanoa kina kei qasenivuli Lenisa, na marama ni Seakaka. Cavuta sara tiko ga kina o koya na vosa ya, ni gauna sa tukuni kina mai vua me lai qasenivuli vei ira na gone lalai na early childhood, na kindergarten. O koya vaka e veilomalomarua, sa qai tukuna vua na marama tinana, tovolea mada. E, vakatovolea mada. Au baci rogo tale qo vei kemuni nikua, e? Ena nomu lako mai vei kemuni na yalo ya, tovolea mada. O na tovolea mo volavola mada ga qai au raica yani. Au taleitaka na ka e lako mai ya. Ia cava mada lako tu nomu vakasama, o rere? Se cava e lako mai vei iko ni sa tukuni mai vei iko, o kila na volavola? Ia o se bera vakadua ni cakava. Na cava mada e lako tu nomu vakasama, Meriseni, na gauna ya? Io, vaka au rere, ririko, ai, au na, sa na cava beka au sa na lai vola tu qo. Io, sa na qai, cava? Da sa na tovolea mada ga, au sa na saga mada ga mo cakava na ka e tukuni mai vei au, sa na qai macala, qai macala ga, e, da tukuni tu, qai macala ga, donu se cala, laiva, tovolea mada ga yani. Io. Vasara ga vaya. Io, sa lakolako tiko ni sa vakamatautaki iko tiko, sa vulica tiko mai, sa tadola na matamu, sa o kila, o io, io, qo caka vaqo, talanoa qo, volai vaqo. Na, koya, lakolako iko sa kila mai na vaka na nomu strength, e? Na vanua iko rawa ni o kaukauwa mai kina na nomu volavola. Ia, sa qai, okay, ko sara beka ga qo na field mo sa na qai focus yani kina. Ia, dau me vaka ga niu tukuna ni au dau, au a via loya tu, e. Dua na gauna ya, au sa talai sara mo lai vola itukutuku mai valeniveilewai. Io. Sa dau lai kavataki court stories. So na gauna so na veilewai lelevu, so na gauna sega soti sara, sa qai dau vakatau tu ga o cei iko sotava. Sa na qai tukuna mai vei iko, o, e so na vatulewa e yaco mai kea, judgment, e. Iko sa na qai kauta mai me vawilika, o, e sa na qai volai tu so na itukutuku, se na itotogi cava a tau, se na vatulewa cava a tau. Koya dau, dua tale ga na yasana koya au a qai qarava na noqu veiqaravi tiko mai na tabana ya. Sa qai taleitaka tale ga na nomu tukuna mai ya ni ko a vuli tiko ya mai Labasa, mai Vulovi vata kei Labasa College, nomu taleitaka na English vata kei na history. Kila ni da kila na history, o na vinakata mo vakekeli, e? O na vinakata mo vadikeva e so na ka. O kila ni nomu taleitaka na history, vaka lai vakatitobutaka na nomu vadidike, vaka mo lai vakekeli, mo lai cakava nomu research me titobu sara. Io, Bulou. Au vakadinadinataka ni vukei au vakalevu, e. Kila na mai vakalevu na vanua tale ga, e, da gauna da vuli tiko na vanua da vulica so na tabana ni international relations, e. Na dua beka na, o kila, au sega ni vakasamataka, na dua na beka na topic na diplomacy. Koya, na qai sega wale ga ni vukei au na noqu cakacaka vakadua ni vola tukutuku, lai vukei au tale ga na veitabana au veiqaravi kina, e. Io, koya au vakavinavinakataka vakalevu ni da qai lako tiko yani vaqo, isa, koya sara ga qo na vanua keitou a vola tiko mai Labasa College. Kila me vaka mada ga na gauna tou mai kina, e lako kina i Rusia, se au lako i India, e. Ai, sa koya sara ga qo beka na vanua koya ko keda dau vulica tu ga mai na geography, koya sa da mai raica sara tu qo, e, da nanuma mai na vuravura lailai da bula tiko mai kina, da nanuma ni vuravura levu, ia na gauna da sa tiko veilakoyaki kina, da sa qai raica, sega, na vuravura e vuravura lailai wale tiko ga. So, you know, you are just traveling in a small, dou tukuna tu, it's a small world, e? Small world. Qori, koya, ia. Toka. Ia na nomu sa qai tekivu lako ya, se bera ni daru na raica mada na nomu vanua o valakova, e? Au taleitaka nomu cavutu Rusia mai, o India, o New York mai Amerika, nomu sa qai lesu ga mai qo Scotland. Daru na raica mada na cava mada e so na bolebole o a sotava ena nomu cakacaka vakadau ni volavola. Vinaka vakalevu Bulou. Kila na so na bolebole da dau sotava, bibi o keda na marama, e. Ni da dau lako yani vaqo, eda vaka da dau rai matalevutaki, e. Ni da dau vola itukutuku, se na cava mai ratou mai cakacava. Kila so na taro vaya, e. Na, ai, sa baci lako mai qori o ira na yavorosa. Kila so na mataqali itautau ni vosa, sega soti sara tu ni matau, dau tau tu mai vaya, vaya, dau vaka da so na bolebole, kevaka dau, io, vakayaloyaloleti keda, ni da saga tiko me da lai kauta mai se na itukutuku dina, e. Lakolako, so na gauna so sa kacivi iko sara mai so na yaca ko iko sega tu ni tadra, e. Ya dua ya, so na, me vaka ga ni o tukuna tiko, dua tale ga na bolebole levu na isau, e. Kila sega soti sara tu ni vinaka, sa tubu tiko na sau ni bula, sega soti sara ni veiraurau na veika e rawati tu mai na veika eso e rawata tiko mai na veisiga. Io, sau ni bula, na cakacaka, na cakacaka, workload. Ka mo, io, you just, there's a lot of, na pressure i bula severe. Me vaka ga ni o cakacaka tiko mai, o sotava dua na deadline, e? And ko na deadline ni veisiga. Koya dua sara na challenge levu ya. Io. So na gauna dau tukuni vei keimami, ni lai vola na itukutuku baleti ka, baleti ka. Kemuni mada ga sega tiko ni sau vinaka, se ni sotava tiko na condition ni cakacaka vinaka, e? Io. Koya so ga na so na bolebole levu. Io, na bolebole ya keimami dau raica me vukei keimami, vakaukauataki keimami. Vitalia, lako yani, you know, you just have to do it. Nobody will inform the public. So, vaka me nomu, sa, the onus is on you to go and get the story. Me ra rawa ni kila na lewe ni vanua se cava e yaco tiko na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, me vaka ni so beka na leqa tu mai na veiyasai vuravura, e? Io. Koya sara ga ya. Io, vakavinavinaka vakalevu na veivakarautaki ya. Koya e veivuke vakalevu na bula da sotava tiko na gauna oqo. E, sa dina sara ga, vinaka, vinaka vakalevu Mereseini nomu wasea mai ya, e dina na bolebole, eda rawa ni kaya na bolebole, e tiko na gaunisala eda rawa ni ulabaleta kina, e, me kua ni vakalailaitaki keda, ke sa rogo mai na vosa ya, sa na qai lako mai na yalo. No, I will prove them wrong, I will keep doing what I'm doing, baleta e vaka na ikacikaci ni Kalou beka na nomu biu ena vanua oqo. Mo laki biu kina ena tabana ni volavola. Baleta ni levu vei keda, eda sega ni volavola kece. Ena tiko eso era na lako na tabana ni lawa, ena tiko eso era na tabana, era na pailate, era na nasi, era vuniwai, ia na tabana ni volavola e dua toka na ka bibi. Baleta ni da wilika kece na veika kece ni wili ni vola, i keimami na wilika na lewe ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na nomu bolebole kece o ni sa sotava. Ia, Mereseini, o sa cavuta mai vica na vanua. Au mada ga au vinakata sara ga mo rogoca. Na cava mada e kauti kemuni sara i Rusia? Isa, bula, na cakacaka, e? Na itavi, na qaravi itavi. Io, ko gole kina, au wase tiko beka na tabana ni kila Foreign Affairs. Io, ko gole kina na lai, na iliuliu ni vakacakacaka lai sota vata kina na foreign minister mai kea, ko eda veitomani tu kina na veitokoni. Io. Vanua yawa toka, ia sega ni rawarawa tale ga na vanua eda lako kina. Io, vavinakataka ni rawa ni da bula i butuki tu, lai yacova tu na vanua ya. Sa. Io, ni vuka i Rusia, na vanua cava dou a vukaca? Tou biubiu i Nadi, lako vaqo i Incheon i Korea. Lai lako i Korea, Korea sa qai lako i Moscow. Io, lai tiko i Moscow. Sa dina, levu na vanua keimami na da rogo tu ga na Moscow, sa da sarava ga na yaloyalo. Vacava mada na kena veitamera? Cava beka e dua na ka o nanuma na koro turaga kei Rusia? Koro turaga kei Rusia, kila, io, vakasamataka kila vaka na cava na, o sa gole cava na yaca ni vanua oqo. Ko ra dau lako tu kina na, vaka na Kremlin. Ia, na Kremlin, tiko tale ga sa na dua na, vaka dua na building vaka tu beka, me ke vakamacalataka. Vaka na converted ice cream cone, e, but it's very colorful. Right next to ka ko vaka me tourist attraction tiko na, kila da dau rogorogo tu ga na, da dau raica tu ga na yaloyalo, e. Da qai lai raica kea na nodra tovo ni bula, isa, ko ga na ka dau sarava tu na yaloyalo, au sa mai raica tu qo, e. Io. E levu sara na ka da vulica mai kina, na nodra bula ni vanua savasava, vanua savasava, ia, vanua batabata, vanua batabata, ko da raica tiko kina, o, e sa rauta me vaka tiko vaqo na nodra bula, baleta ni vaka tiko vaqo na draki era sotava tiko ena veisiga, e. Ia. Lako vata na nodra isulu, e? Ra dau dara tu so na kote vata kei na nodra isala ka vutivutia. Qori, ko sara ga qori. Ia. O, sa dina. Totoka vakaoti. Ia, vakacava na nomu gole i Idia? Na nomu gole lai vuli, cava na balavu ni nomu lai vuli i Idia? Voleka ni au a lai vuli i New Delhi. Voleka ni yabaki va. Oti toka na tolu veimama ni yabaki, qai lesu tale mai. Sega soti sara ni vanua rawarawa o Idia. Kila ko na dau raica tu ga na kena iyaloyalo era na Bollywood movies. Vaka ra raitaka tu mai na kena rairai vinaka, e. Io. O koya, e sa rauta ga na tamata yalodei era lako i kea. O kila ira mada ga vata kei ira ni ra gole i kea, ia ra sega ni rawata na bula i kea. Kedatou ga ni vaka tou tamata ni tou yalo kaukauwa, e? Koya, okay, tovolea na bula i ke, sega soti sara ni ka rawarawa, io. Eda na bula ga. Tale na vanua cava eda na biu kina, kedatou na nodatou. O kila kedatou na rai ni bula na veivanua. Kevaka dou tukuni tu, kevaka iko sa rawa ni survive mai India, iko rawa ni survive anywhere in the world. Ira sara ga. Ia. E levu na ka levu qori, e? Io, kila. Ira na vanua makawa, e matanitu makawa, ko ra sa lako tu mai na gauna i liu, ra tamata vuku, ni kedra wiliwili na gauna mada ga sa tolu vakacaca tu na bilioni, e. Kedatou mada ga tou se sega tiko ni dua na milioni. A dua na, dou tukuni tu, dua na ka vaka au lai raica mai kea. Vaka meu sa na sara tamata, dabe tu mada ga vaqo, qai raica na levu ni tamata. Na levu ni tamata tabu saka yani ko ra dau tu i kea. I kea, dua na bula e vavulici iko na bula mai India, na bula ni, ka beka na, au sega ni kila na kena icavuti matau, vaka bula ni siosio. You just have to speak up, you know? Baleta ni ira sa rui lewe levu. Kevaka iko sega ni tiko vei iko na yalo ya, mo the courage, e? Mo siova, e? Mo siova na ka, e? Io, mo lako. Kila, vaka mo sugu yani, e? Kila keda tu tiko, ai, o ka qo sa dau sugusugu dina. Sega. E bata sara ga ya na nodra bula. Kevaka iko na tiko ga vakataki kedatou, kila levu nodatou itovo ni veirokorokovi, ni veiliu valiuca tiko na ira liu vei keda. Sega, iko sa na sega ni dua na ka iko na rawata. Ko i kea iko mo sa na sagai iko sara ga vakataki iko. Mo na rawa ni laurai ena levu ni, kila, among the 3 point something billion people, e? So you just have to make yourself be seen. Io, qori sara ga. Sa dina, e? Qai o New Delhi tale ga na koroturaga kei India, e? O lako i Moscow, koroturaga kei Rusia, o Delhi na koroturaga kei India. Sa dina. Io, dina sara. Na gauna vuli tiko mai kina i New Delhi, keimami ko na scholarship au gole kina na levu keimami veimaliwai vata kei ira tale ga era scholarship vata kei keimami. Ira na gone ni Rusia, ira na gone ni Kazakhstan, ira na gone ni Tajikistan, Pakistan, Uzbekistan, au vaqo. Au sa mai vuli qo India, au sa qai kila levu na matanitu ra stan, e? Kila? Io. Sa ko na raica kea levu ira na gone ni Rusia, keimami a vuli vata. Oi, na gauna laki nodra vanua, au qai biuta tiko. Era vaqo, isa, so you've been to our home, you know? We are yet to come to Fiji. Keimami saga tiko keimami lako ni Viti, iko sa yaco sara neimami matanitu, e? Sa vosa vei ira era kilai Viti, ni ra raici kemuni ra dau taro, era via kila na vanua lako mai kina? Io, dau dua tu na neimami vaka na, dau yacana tu na neimami cultural night, e. So keimami dau vakaraitaka na neimami dui itovo se neimami sulusulu, keimami vaka me dau caka tu na concert. Keimami sa lai veikilai tu kina. Ia ni se bera na concert ya, vaka me ni keimami dui vuli tu mai na dui vei university. Ko na gauna qai dau caka kina na se bera ni caka na concert ya, keimami dau lako tiko lai rehearsal. Kila ko na ka dau kilai tani tu kina o India na events coordination, e, era sa dau matai sara ga na choreography, e, like, you know, putting things together. Koya me keimami sa dau lai rehearse tiko, ka keitou dau dua tiko ni keitou na gone ni Viti mai kea. dua neitou matameke, ira na veiyasai ni so tale matanitu, nodra cultural item. Sa qai dau mai biubiu vata, me keimami sa qai dau lai concert. E, ko gona, na gauna keimami dau vakatovotovo tiko kina, keimami sa dau veikilai sara ga vakalevu i kea. Vaka dau votu e rua na macawa se tolu na macawa na concert, keimami sa dau lai practice tiko. Koya ka keimami sa qai dau lai veikilai tiko kina o Fiji. O ira na gauna dau dani me dau caka kina na item ni Viti, o ira sa dau marau ni vaka me dua na gauna dua neitou item, vaka kila dua na sere ya na Teivovo, e? Io, o ira qai raici keitou ga vaqo, sa dau kaci yani, "Teivovo, Teivovo." Io, kila vaka me sa kilai tu, vaka me dau kilai tani tu ga keda na gone ni Viti, na vanua da gole kina, e? Io. Totoka sara ga, da raica, e? Me vaka na mo tukuna tiko mai na diplomacy, e? Dua na ulutaga ni a vulica mai Labasa College, se mai All Saints, ia da qai raica na nomu ka ni cakacaka qo. Eda rawa ni lako tale ga mai kina na cultural diplomacy, e? Dina ni o tiko ena tabana ni journalism, ia na nomu sa lai tu ya India, sa vaka o matataki Viti tu. Sa totoka dina na nomudou lai vuli na gonevuli. Vakacava i New York? Isa. Oi, New York. Na noqu gole i kea, na dua na bose caka i na UN, e, na vaka me dua na, vaka me dua na treaty se cava beka na kena icavucavuti vaviti, ko se veitalanoataki tiko na gauna oqo, baleta ni na cava beka na vaka na veimatanitu mai na nomu matasawa, e, me 200 nautical mile na, ya na nomu, e, na kovukovu ni nomu matanitu. E, kevaka e tiko tale, like, EEZ, e? EEZ. Ia, qai tiko vaka na cava beka mo vakamacalataka. E tiko so na vanua o ira sega ni kovuti mai vei keda na noda matanitu. Vaka tu beka e sega ni dua e taukena tu na vanua ya. Na wasawasa. Koya ya, ko na gauna so na ka qai dau kunei kea, e, e vaka na kena veitalanoataki tiko gona, me dua na kena lawa beka se cava, ko me na qai, me vauca na vanua ya. Na vanua da sega ni kovuti kina o keda, se sega ni wili vei keda. Na vaka tu beka na yacana na vei ira na lewe ni tamata cakacaka, na yacana na BBNJ. Ena, ko na kena treaty gona ko se, era tu ira na kena dau qo na veiyasai wasa Pasifika. Ko ra dau lako tiko me ra lai veitalanoataka se na yacana beka vei ira na negotiation, e, na yaca, kena yacana vei keitou mai Labasa. Ko me se qai caka tiko me na kena vakatututaki tiko na lawa ya me na qai vauca na vanua ko sega ni kovuti tiko ena noda veimatanitu. Io, ko se cava e laurai kea, o cei na taukena beka. Koya ko na kena bose ko e caka mai kea. Ia gona baleta niu sema tiko vei na vanua ni veiqaravi au sema tiko kina. Noqu itavi sara ga mo au lako lai veitokoni tu vei ira na kena dau ni lawa ra gole yani na veiwasa Pasifika. Me kena lai veivosakitaki tu na tiki ni lawa levu. Se bera tiko ni vakadeitaki na gauna oqo, na dua tale beka na kena bose ena yabaki mai qo. Koya me na qai laurai kina se na what shape beka se cava na ituvatuva, e. Io, kena iwalewale ko e caka. Io, ko bula tu kina na UN, na UN headquarters, lai sarasara tu, lai raica tu, oi, dau mai caka, a dau mai bose tu beka i kena ira na veimata, kila na veiliuliu ni matanitu, ko ra wili va ina matavuvale ni bose cokovata kei vuravura, e. Io, e vakavinavinaka ni tu i kea so na gone iTaukei. Ko keimami lai sota, ra veiqaravi tu mai na vanua levu ya. Io, sa vaka ga ya o New York, sega ni ra moce, yadra tu ga o ira. Mata sara, da mata sarasara ga na kena veivale lelevu. Io. Sa da qai vakasamataka mai qo na gone ga e vuli tiko ga mai Lami, gone ga e vuli mai Vulovi, sa lai cacawiriwiri tu na veitauni lelevu qo, totoka, e? Na vuli kei na sasaga, Mereseini, e? Dina sara Bulou, kevaka da sega ni dau sasaga, da na sega ni kila tu na cava na vanua da na rawa ni yacova, e? Io, meda sa dau sasaga ga, meda kila na veika eso e tu vei keda da rawa ni vakayagataka, me rawa ni da toso tiko ga i liu. Kevaka e sega, na iko na tiko ga na vanua ga iko sa matau tiko ga vei iko, e vaka dua na cava beka na kena itukutuku ni vakadavu, na kena comfort zone, kila? Io, so you just have to come out of that, lai lako yani na veivanua eso iko rawa ni kila, rawa ni vakayagataki vakavinaka kina na nomu taledi, e? Ni o keda yadudua dui tu na noda dui calling. Na cava e kacivi keda kina na Kalou. Soli tu vei keda na noda dui taledi. So beka vei keimami, vei keda tou beka, kila da dau sega soti sara tu ni mamadua, e? Io. Koya sara ga ya, dua na taledi ya. Baleta na gauna ra madua kece kina na kena vo, iko rawa ni tu cake, iko rawa ni o vosa. Iko dau tukuna tu ni tuta, who made you the manager of the world? Totoka, raica na kena vakalomoni sara ga sa tukuni mai ya, vinaka. Koya, e, kila me da tamata kece ga da kauwaitaka na tovo ni veimaliwai. Koya sara ga ya, e dua na ituvaki ni bula e tu vei keda na ka o tamata qo, da sega ni kila tu, e rawa ni vakayagataka sara ga me nomu, me vukei iko, e? Io. Bibi na kena, kila, da dau raica tu, o ira na veisaravanua, ira dau gole mai Viti. Da qai dau vakasamataka tu beka na cava ra gole mai kina i Viti. Baleta ni keda tamata mamarau, e tiko na noda iyau sara tu mada ga vata kei keda na bula mamarau. Ia koya sara ga ya, ko na bula tale ga ni mamarau ya, iko rawa ni lai vakayagataka sara ga na vanua iko cakacaka kina. Baleta ira na raici iko, ira na nomu, ko ra veiliutaki tiko na vanua cakacaka. Oi, ko qo, ko ganiti koya sara ga, me na lai, kila, me na lai biu na vanua ya. Baleta koya, veitalia, e lelevu na tamata se vakacava tu na drakidrakita ni bula mai kea, o koya na rawa ni lako ga yani. Koya sara ga ko na ka keda me da rawa ni vakasamataka tiko, me da vakayagataka, e, da kua soti sara ni madua. Da sasagataki keda yani, Bulou. Dina taucoko, taleitaka vakalevu ya, e? Me da raici, me da kakua ni da raici keda. O, au lako mai dua na vanua lailai, au lako ga mai dua na koro lailai. E levu na gauna, we try to make ourselves even smaller, e? Me da qai raica, au lako mai na vanua oqo, e lailai vaqo, sega. Da raica ni levu tu na ka, na noda taledi me da vakaraitaka. E rabailevu sara mai na ka eda nanuma ga me baleti keda, e? Totoka. Dina sara, Bulou. Kila, au via wasea tiko na gauna keitou lako kina i Scotland. Scotland, na gauna keitou sa vakarau lesu mai kina, au qai vakasamataka. O, keitou na lako vaqo me keitou lako i New Zealand, o baleta ni o yau, vei keitou na lako tiko ya, o yau gone iTaukei, e? O, gone ni Viti. Niu na lako i New Zealand, sega tu noqu visa. Ni a se bera tu ni caka yani noqu visa. Ko na noqu siosio, na sega ni dau madua. Qai gauna ga ni bose oqo sa tarogi tiko dua so ya mai New Zealand, o ratou na lako i New Zealand. Kila, o yau via lako tiko, via saga tiko na noqu visa. Qai na gauna keitou biubiu mai kina se bera tu ni ready. Au vakasamataka tiko, au beka na rawa ni mai cakava i ke. O sa qai dau veisiga kece ga, lakolako sa lako mai, mai taro. Sa set nomu visa? Au qo sega, se bera. Keda cala sa dua sa email mai vei au. Ko sara ga na vanua dodonu me lai caka kina na noqu visa, ko au saga tiko meu lai cava, meu lai appointment kina, na visa appointment center mai Lodoni. Sa email yani vei au. Sega, sa qiri sara ga yani. Tukuna o koya, "You can come to London, come and do your visa." Au vakasamataka sara, o koya ga na noqu lai talanoataka wavoki ni sega tiko noqu visa. O ratou ya sa lai connect-taki au sara yani vei iratou tale eso, ko sa lai caka sara mai kina na qiri. Sa tukuni sara mai, "Can you come tomorrow?" Au tukuna, "Sa donu, au na gole yani mataka." Mataka lailai ga ni siga e Bulou, au yadra i Scotland, au vodo train sobu i Igiladi, au yadra mai Edinburgh, lako i Lodoni, caka noqu visa, kena yakavi, au sa lesu tale i Edinburgh, vodo train. Na gauna sa lesu mai kina, au sa qai raica na yawa ni vanua au goleva ena loma ga ni dua na siga, e? Io, au sa vaqo, kemudou, io, na technology kei na totolo ni ka na gauna qo. Veikilai, kei na veikilai. Veikilai. Kila, dua na ka levu qo, i mo veikilai, mo vaveikilaitaki iko yani vei ira na tu. Baleta ira na rawa ni kila mai na walia na nomu leqa. Ra tu eso era na rawa ni walia na leqa cava iko sotava tu. Io, koya sara ga ya, Bulou, dua na veika au via vakaraitaka. Kevaka da rawa ni vakayagataka vakalevu o keda. E sega ni saumi na nomu vaveikilaitaki iko vei ira na kena vo. Ira na raica ga vaqo, there's something within you, ni ko na lako yani vaqo, ira na taleitaka sara mai o ira. Ia sa ko na marama ya, ko marama marau, ko kauwaitaki keitou mai kea, kila ira na qai dau lai nanuma tu, e. E dua na gauna ya na qai lesu tale mai me mai vukei iko, na gauna sara ga iko gadreva tu kina. Ia, na kena vosavosa beka vakavuo, e? One good turn deserves another. Deserves another. Koya sara ga qori, Bulou. Io, kila. Mo kua vakadua ni o raica sobu, e, na veika lalai ko cakava tu ena vukudra na wekamu, se wale ga na wekamu, ira na nomu itokani. O ira mada ga iko sega ni veikilai tu vata kei ira, ra sega tu, vukei ira ga, baleta iko sega ni kila, that turn will come back and help you. Ia. Totoka vakaoti, dina taucoko. Vakabula tiko qo, e dua na marama qo taroga tiko mai o koya, e vica na aua nomu moce e loma ni train? Na gole e loma ni train, vaka e, au biubiu mai na 5 i mataka lailai i Edinburgh. Au yaco i Lodoni oti na 9. Kena ibalebale vaka e 4 ga na aua. Ia, sa qai raica tiko, sega, sa train totolo ga, bullet train. Totolo ga. O, sa rauta. E, yawa toka. Io. Qai rua na matanitu, e? Dina. Au raica sara toka ga na maduru toka vei na mata ni vei Buckingham Palace. Io, qori Bulou. Oti ga mai kea na caka visa, sa saga o yau. Ni sa raica tiko, o, se vo tiko na noqu, se yawa sara noqu train na yakavi. O yau nikua ga i Buckingham Palace. Ia na gauna keitou lako tiko kina, o sa va dua noqu itokani ko marama ni Australia. Ko na marama ni Australia qo, koya vaka me, o tukuna tiko, man, kila o yau na trip qo e lekaleka wale ga. Io, o yau via lako sara tiko ga i Buckingham Palace. That's on my bucket list. Vaka sara qo koya. Io, e. Ko na gauna sa tukuni kina mo sa lako, vaqo koya, "Oh my God, you just got your Buckingham Palace trip." Au vaqo, io, raica sa yaga na masu, e. Kila na Kalou raica tiko koya na veika da gadreva tu, e. Sa saga o yau. Qiri yani o neitou ta. Qiri yani o neitou ta. Tu vei qo, tu vei qo, ra vaqo. Dabe tu qo i tuba i Buckingham Palace. Bulou, o yau lai dadabe sara tu mada ga meu vakaraica tu ga na mata ni palace ya. Dadabe tu kea vaka, kila vaka ga na dadabe tu mai na koro, ruku ni vunimaqo. Koya au lai cakava sara tu ga kea vaqo, koya na cava caka tu ga ra vaqo. I'm just taking it in, kila, you know. Na sega ni macala na gauna cava tale, se dua tale beka na gauna. Io, duri tu kea vakaraici, dada vakaraici ira tu na gole yani. Qo isa, ira qo beka na veiyasai vuravura cava ra gole mai kina, ra mai sarasara tale tu ga i ke. Dina, what, so humbling, e? Da raica na vanua susu mai kina, na vanua tekivu mai kina, ia na veivanua lelevu da dau tadratadra tu ga, from a stroke of a pen, e? Na nomu taleitaka na volavola, e? Da dau lako mai kina ni vosavosa ya, e? The pen is mightier than the sword, e? Okay, it opens up lots of doors and opportunities. Qo sa wili sara ga kina na vanua o Valakova. Qori, kila, so na keda sa dau tu ga vei na veimataqali cakacaka na dau kila tu, e, na qasenivuli, na ovisa, na nasi. Io, e tiko tale so na veitabana ni cakacaka ko iko rawa ni vagataka kina nomu taledi, ko na vukei iko me iko lako yani veivanua vaya, e. Au vakavinavinakataka na Kalou qo, nona veikacivi noqu bula, na vanua e kauti au wavoki voli kina. Vakarautaki tiko mai na bula dredre mai na dauvola itukutuku, e, qai biu yani mo lai vuli tu mai na vanua levu mai Idia, lesu mai na veikila lalai cava ga kautu mai kea, na mai vagataki sara tu na vanua tu kina, ko rawa ni veikautu yani i vanua vaya. Ia, sa taura ga i kea na kaukaua ni Kalou, sa taura ga i kea na vosota, vata kei na kena vagataki donu ga na taledi, e. Na, da raica tiko ni dina ni a se sogo tu na veitosoyaki i vuravura na gauna ya. Keitou bau lewena tu na matabose levu kei vuravura na kena lai bosei tu na veika eso ni tabana ni draki veisau ko tarai keda tu, e. Io, ra gole tu yani kina ira na veiliuliu ni matanitu. Kila na gauna keimami bose tu mai kina kea, Bulou, matai mada ga ni siga vaqo, ni da kila tu na levu ni COVID, ni tukuni na gauna sara mada ga mai Igiladi se mai na United Kingdom, ko vaka e hot ka sara tu ga i kea, e. Ia na veimatatamata ra gole yani na bose levu qo. Da kaya tu na social distancing, neimami wawa tu mada ga me keimami curu vanua ni bose. Kemudou vaqo, isa, qai dua mada ga tauvi COVID i ke, au se sega ni kila o cei sa na tauvi keimami vata kece beka. Ia vakavinavinakataka na nona veitaqomaki tiko na Kalou. Lako yani na bula vinaka. Dua na ka keimami lai raica i kea na bula mai sana ya, na kena duatani mai vei keda. Dua na ka keitou lako curuma veisiga, keitou testaki keitou ga na COVID, daily test, swab. Au vaqo, au qai lesu yani Viti qo, au sa lai expert ni swab. Ia veisiga mo swab tiko, me sa lako mai na nomu result me negative, iko qai vakauta me lai vakau mai na confirmation, iko sa qai biuta yani. Koya na nomu confirmation ya, ko lako mai na email vata kei na text, iko qai kauta i matamata. Sa na qai kauta yani matamata, ratou sa na qai raica kevaka tiko vei, kevaka sa tiko na nomu confirmation, iko qai vakatarai mo ko curu. Sa qai curu mada yani, qai tu na different layers of security ko ra tu mai loma ya, e. Na kena sagai tu me taqomaki na bula ni lewe ni vanua ko ra gole yani. Da raica ga keda sa kila tu, wow, na levu ni kena taqomaki tu na vanua qo. Vakauasivi ni ra lai bose tu yani na veiliuliu ni matanitu i vuravura, e. Io, eda vakavinavinaka ni so vei ira na veiqaravi tu i loma ya ra taukei. Duadua tiko noqu itokani, keirau sota mai Poladi, keirau sa bati lai sota ya i Scotland, keirau sa vaka, keirau sa lai veitacini, keirau sa lai sema sara mai na veiwekani o koya vata kei neitou ta mai na yasana mai Vuna. Io, ko na marama ya ro, e veiqaravi sara tiko mai na tabana ni UN mai Vienna, o Sisi, marama ni Vuna. Koya e yadrava sara tu ga na vanua ra dau tu kina, kila dau tu ira na VIP, qai tiko yani ira na VVIP, very important, very, very important personnel, e, koya lai yadrava tu ko na marama qo. Da qai lako yani vaqo sa da veikilai, kila ni da sa lesu mai dua na bose, sa lako dua na bose. Vaqo ko na marama ni Australia ko keitou lako vata tiko, vaqo ko koya, "Sini, I thought you only knew people in Nadi. I didn't know you know people in Scotland also." Au vaqo, ia kila ga keimami na kai Viti, keimami qai lako mai Viti, keimami sa veiwekani ga vata kei ira na kena vo, e. Na veikauwaitaki, e, koya eda kilai tani kina na iTaukei. Totoka dina ni baleta niu sarava tiko na nomudou itaba, Mereseini. Na vanua kece ga o lako kina e cabu tu na nomu biu ni gusu, na mask, e? Io. Was that a compulsory vei kemuni? Io. Iko mo sa va-mask tu ga, e veivanua kece iko lako kina, qai biubiu ga mai nomu rumu ni otela, iko mo sa va-mask tu ga yani. Ni keitou tiko, a tiko voli mai, lai vakatikotiko sara i Edinburgh. Na bose cake mai Glasgow. Ia e dua na aua na vodo vei na motorway. Kena ibalebale na lori sa siviti sara tu ga ni keitou biubiu mai na 8, yaco i vanua ni bose na 9. Na veiyawaki ni vanua keitou gole tiko kina veisiga, e. Ia, me qai vodo tiko loma ni lori ya. Sa ubi sara tiko ga yani na ucu, na gusu, curu yani vanua ni security. Qai tu na mataqali different zone. Na vaka, a qai vakamacalataka tiko vei au na marama mai na, io, keimami sega ni kila tu, keimami lako kila tu ga zone, yellow zone, blue zone, green zone. Ia na, sa qai vakamacalataka o koya na yellow zone, e a ratou yadrava tu o ratou na ovisa mai, ovisa ni Scotland, ra mai veivuke ira na ovisa ni Ireland, na, vosoti au, ovisa ni England, ovisa ni Welesi, ira mai qai yadrava na yellow zone. Tekivu na blue zone, ia keitou sa yadrava yani na UN. Ia qai tekivu ya sa vaka me sa UN zone yani, ko keimami butuka yani kea, lako i loma ya, era dara, kila tu ga, ra gone iTaukei, ra dara tu na fire and rescue, iko sa kila tu ga sega, ira sega ni fire and rescue, qo ira na SAS. Kila era da raica tu, e? Io, qo ra gole mai Hereford, e. Ira lako vaqo ra vakabula vei keda, kila, na vanua da tu kina. Da qai lako tale ga na qo sa dua na ka da dau kilai levu tu kina na wasa Pasifika, vaka me sa dau matau tu, ra vaitekiteki. Na veibose ni draki veisau dau lako tiko kina, vaka me sa nomu trademark tu na flowers, e. Sa ra dau lako mai o ira me kere senikau ira na mai veivanua tani. E, can we have some flowers? Ia, ko keimami qai dau lako tiko ga na lai kau, kila na lai caka soqo, e, na organize taki events, va, sa dau tau tu ga ni vakalevu na senikau, tau tu yani vakalevu na veika eso na lai vakayagataki mai yasana dua qori. Sa totoka, e, da dau raica na dau lako na gone mai na wasa Pasifika, e. Au vakasamataka sara dua na bose keitou a gole kina, dua na marama ni Toga. Qai lako tiko mai ni ratou na Toga li, ratou dau matau na fakawela, e. Qai se bera ni keimami lai veimama na bose, a dola o koya na nona basikete kauta tiko mai. Keimami sa yadua na, ko na qato qo, e, ko na qato niu, sa keimami yadua mai na sau, vaqo, isa, na yalo ni loloma kei na veikauwaitaki vei keda na Pasifika, e, se tu ga. Qori sa lai lako qori i vanua tani, sa lai kere senikau mai o ira na wekada mai kea. Dina, dina sara Bulou. Kila na gauna ni soqo vaya. Sa da dui kilai tani, dau kilai tani ga o keda. Ni na vanua da gole yani kina, e, da dui vakaraitaka ga na vanua da gole yani kina. Da yalo levu, da yalo dau veikauwaitaki, na yalo ni veirairaici vanua ya, e. Io, kila au vakasamataka tiko na dua na soqo koya au lai qarava i kea, a vakayacori mai na University of Glasgow. Qo dua na valenilotu. Dua na valeni, na university, e sa vakayagataki tu na valeni, vaka me na old church converted into a lecture theatre, part of University of Glasgow. Ko lai vakayacori kina na bose qo. Qai o koto tiko yani neitou vakarautaka tiko na nodra kalavata na iliuliu ni veimatanitu ko na lai vakaitavi vei na bose. Na gauna e kila au raica ga i kea, au sega ni kila sara e meu vakamacalataka vakacava. Ena gauna au biubiu yani kina i ke, e sega ni kaukaua tani na kalavata. O dau ni culacula se bera toka ni valailai, o sa liu, o sa liu, o tukuna vei koya qai vaqara ga dua na kena gaunisala me yaco yani kina, kerekere me yaco yani kina vei au Scotland. Ko sa qai pasitaka yani o koya vei na dua na marama. Ko na marama qo, ko qai lai pasitaka na noqu parcel ni kalavata qo vei dua tale na mata ilawalawa. O ratou na mata ilawalawa qo kila, o ratou vaka me ratou tabagone. Da tu na, da dau vaqara ni dau organize taki dua na bose, kevaka me da ni sa ra dau ira nomu line of speakers, Kevaka iko rawa ni vakayagataki ira na marama me dua vei ira na vosa se vei ira na tabagone. Au na gauna sa tiko ni kea, sega ni dua na tabagone au a vakarautaka tiko mai. Ia, e tu na gagadre ni ko vinakata tiko e dua na itabagone me mai vosa vei na soqo ya, e. Na noqu kalavata e pasitaki vei ratou na ilawalawa oqo, o ratou tabagone. O ratou sara ga e dua vei ratou qai vosa vei na gauna ni dola ni bose. Na gauna lai kauta mai kina na noqu kalavata vei ratou, o ratou sa vaqo, e caka e dua nomu soqo? Io, e caka mai na University of Glasgow. Kila, au kerekere, kevaka dou galala dou gole yani kina. Tukuna o ratou, keitou rawa ni lai vosa. Au vaqo, dou gole yani, sa soli sara tu ga vei kemudou na galala mo dou lai vosa. Kila na kena da raica tu na veikena vakarautaki tu vei keda na veika kece. Sema kece, sema. Sema mai vakadua, ratou gole yani, ratou lai vosa, ratou lai danisi, ratou lai vatasuasua, e, na kena, io, dua na marama ya ko dau knife dancing. Ratou gole yani ka vaqo, isa, me kele mada ga o ira na mai vakaitavi tu qo, ni noqu, o ratou a mai pasitaki vei ratou na nodratou kalavata ko era sa mai dara tu, ko na vu ni nodratou mai vosa tu kina na bogi qo. E lesu tale vei na networking, e? Na bibi ni networking, me tiko na noda veikilai, ni da kila ni na dua na gauna ena yaga kina na isema ni veiwekani ya, e? Totoka. Dina sara ga, Bulou. Ia, keda dau beca tu na networking. But you can make the most of it and use it to your advantage. Ia, kila na vukei iko. Totoka vakaoti. Right, sa yacova sara ga mai ya na taro tarava me baleta na nomu vosa ni vakasala vei ira na itabagone. Dua sara mada ga na nomu vosa ni vakadre, lelevu sara ga ra sema tiko mai qo. Vakabula mada qo vei Vasiti Sagusagu Babitu, bula vinaka Vasiti, bula taciqu, vinaka na vakarorogo tiko mai. Isa, qori Bulou. Io, au loloma sara yani vei Bulou. Tiko mai, keirau, qori noqu itokani vakacakacaka. Io, au sa qai tukuna tiko vei koya na ka vaqo, Bulou, kemudrau veiwekani vata kei Bulou Tarisi? O koya, io, qori keirau veitacini. Oi, raica. Au na lai, keirau na lai veitalanoa tiko na ka vaqo. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Bulou. Qo sara ga, vinaka, vinaka vakalevu Vasiti. Vakabula tale tiko ga mai qo Salote Moso, bula vinaka Salote. Alumeci Korobiau, Kelera Radini Calia, sema sara tiko mai Hamilton. O Seini Dimira Cakau, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani o ni vakabula tiko mai, so ra sema sara tiko mai Scotland, mai England, au kila sa ratou yadra beka qo. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na veitalanoa. Elenoa Luveni, dou bula. Diana Tagivetaua, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei Marau Douglas, na marama ni Cikobia qo, vakawati sara i Kadavu, vinaka vakalevu Marau na sema tiko mai kei na veitomani tiko ena vula kei Macuata. Ia, daru na gole sara qo ena iotioti ni nodaru taro ena vuku ni nomu vosa ni veiuqeti vei ira na itabagone, Mersey. Isa, vinaka vakalevu sara Bulou. Au vakavinavinaka tale ga vei ira na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni. Na ke dua ga na ivakasala au via vakadre tiko vei ira na itabagone na gauna oqo, era cuqena vakalevu na vuli. Baleta na vuli na rawa ni vukei ira sara vakalevu na gauna mai muri. Kila, dina ni tu tale tu so na taledi, koya iko na qai rawa ni lai vakayagataka yani vakavinaka i muri, kevaka iko vuli. Gumatua sara mo vuli, yacova na vanua sara iko rawa ni yacova. Kemudou Bulou dou sa yaco toka na PhD, keimami tu tale tu ga na tatadra, me keimami na bau yaco tu yani keri. Ko sa vakavinavinakataka tiko vakalevu, au kila ni dua na ka me da cuqena na vuli. Da dau kila na dua tale na vanua eda rawa ni raica kina me da kilai ira na wekada. Kila, da veikilai, da kila o cei o keda, na vanua iko tu kina. Baleta koya na qai vukei iko vakalevu na nomu veiwekani vata kei ira ra tu wavoliti iko. First is to know yourself, and then you'll be able to know others and how how well you work with them, e? Ko na bula ni kilai iko vata kei iko, cuqena vakalevu na dua tale ga na ka Bulou na keda dau sega soti sara tu ni tara na gauna oqo na noda valiuci tiko na Kalou. Au kila na gauna oqo na Kalou duadua ga e veikau tu na veivanua eda toso tu kina na vuravura oqo. Kila e so era sa na via yalolailai tu beka na gauna oqo. Ia na Kalou levu ga da qarava tiko na, ra se qarava mai na tukada, ra qarava na tamada, da mai qarava na gauna oqo me da valiuca tiko na kena qaravi na Kalou. So beka sega soti sara tu ni lako yani valenilotu, veitalia, still kila ni raica vinaka ga na Kalou oqo na veivanua e kacivi iko kina, na veivanua e veikacivi kina, kei na kena vakayagataki vavinaka na taledi. Na taledi tiko qori vei iko, e vakayagataka sara vavinaka na vanua rawa ni yaco kina. Kei na otioti ga ni vadre, kevaka sega wale ga vei ira na tabagone, vei ira tale ga na itubutubu, vei ira na dau ni veisusu, vakauasivi vei ira na noda veimatua, na veikorokoro. Ni dua na gone susugi cake tiko mai, keda da rawa ni veivuketaka na nona tuberi cake mai dua na isolisoli, na baleta da sega ni kila na veikacivi ni Kalou na nona bula, na vanua na kauti koya sara kina na Kalou. Io, kevaka eda na veitokonitaka yani na nona susugi, ko na rawa ni lai yacova sara e dua na vanua vinaka. Me vaka ga eda dau tukuni tu dua na itukutuku ni valabasa, it takes a village to raise a child, e. Ko sara ga na child, ko sara ga na isolisoli tubu cake tiko mai qori, na lomu loma ni koro, nomu loma ni dela ni yavu, me ra laurai vinaka na nodra qaravi vuli, me ra vakayaloqaqataki vavinaka, me ra rawa ni yacova sara yani na ivakatagedegede sara era rawa ni yacova. Keimami bau vakavinavinaka ni sa bau rawa toka na vuli vei keimami eso oqo. Dina ni se bera sara ni rawa na kena yaco vakatagedegede vaka dou sa yacova yani Bulou. Ia, me da dau veilaveti, me da dau veikauwaitaki. Ia na kena usutu duadua ga na loloma. Me da lomani ira, lomani keda, lomani ira tale ga era tu wavoliti keda Bulou. Ko duadua ga ya na veika au via vakadre tu kina vei ira na noda itabagone na gauna oqo, me da veilomani sara vakalevu. Baleta ena vukei keda na noda bula oqo kei na bula sa tu mai muri. Vinaka. Sa totoka, totoka vakaoti dina taucoko, e, na veikauwaitaki, na loloma, ni da kila na veika eda cakava vaya, ena dua na gauna ena lai lesu tale mai vei keda na veika vinaka, e, eda cakava, e, vaka daru veitalanoataka tiko ya, one good turn deserves another, e. Ni da cakava e dua na ka vinaka vua e dua, kakua ni guilecava ni na Kalou ena sega ni guilecava na ka vinaka o cakava ya. Ena dua na gauna rairai na sega beka ni na donui iko na vinaka ya, ena gole beka vei iratou na luvemu, e, se na gole beka vei na watimu, se dua tale beka na lewe ni vuvale, ena lai nona na kalougata. Au taleitaka tale ga na ka o tukuna mai ya, na nodra kauwaitaki na gone, e, ena loma ni dua na koro. Da sega tu ni kila, e dua na gone ena loma ni koro ya na lai yaco beka mai Pailate, se na yaco beka me lai vuniwai, se na yaco beka me lai liuliu ni nasi, se dua na veika vaya. Me da kauwaitaka, da lomana na gone kecekece ga ena loma ni dua na itikotiko. Totoka vakaoti. Era vakavinavinaka tiko mai qo vakalevu na veiwekani ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena nodaru mai veitalanoa na siga vinaka nikua, Mereseini. Au kila ni ratou sema tale tiko ga mai na veitamani mai Ovalau. Ia sa kena gauna oqo, kevaka e tiko beka eso mo via vakabula se vakavinavinaka vei ira na liga ni veisusu kei na veiqaravi, sa kena gauna oqo, Mereseini. Vinaka vakalevu Bulou, vakavinavinakataki kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei ira na noda marama tina, na kena qaravi tiko na itavi na loma ni vuvale, kemuni na turaga tama, nomuni bula na cauravou, gone yalewa ni sema tiko mai na bogi edaidai. Au vakavinavinakataka vakalevu na bula ni noqu matavuvale. Na ratou noqu veitamani, ratou sema tiko mai Ovalau, au kila ratou sa, o rau mada ga na luvequ tagane, rau sa wili moce tu ga qo, e, dau tukutukuni tu na counting sleep. Io, au kila sa rau kila tiko sleep tonight, sleep tomorrow, rau sa na yaco mai vale, keitou sa na namaki tiko yani na vatavale tiko ni tou na mai veisotari bula vamatavuvale. E, na nodatou loma ni vale qo i Caubati, vinakata vakalevu ira na sema tiko mai na veiyasai A sa i Viti na veikorokoro, vakauasivi na noqu dela ni yavu mai na yavusa o Kakaravu, mai Vuo, na tikina o Labasa, era mai Macuata, ra sema tiko mai na bogi nikua, se ira beka era na qai lai sarava yani ena vakamalua na veitalanoa oqo. Au vakavinavinakataka vakalevu na nodra veitokoni tiko. Au vakavinavinakataka tale ga na nodratou, ira na tu mai na noqu koro ni vasu mai Korovou, Tavua, ira mai na yasana o Ba. Vakavinavinakataki ira vakalevu na veisusu, na nodra wasea tu na kedra, na medra, dua na gauna ni noqu bula, rawa me keitou a lai gade tu yani ena nodra dela ni yavu dua na gauna. Vakavinavinakataki na gauna ya. Ka tale ga kina na isema ni veiwekani mai Vanuabalavu, mai Daliconi, na yavusa Waitui, ena vanua vasu kina na noqu tua, vata kei na noqu tamaqu e vasu i Muamua. Ratou a susu voli na nona nau na noqu yaca o Mereseni Sotia mai Muamua, dina ni ra sa qai lai volai tu i Lomaloma. Na koya na isema ya, keitou sega ni dau guilecava baleta ni ra veitokonitaki vakalevu na kedra susugi mai o ratou na noqu tata, vata ira na noqu nei mai Vanuabalavu, ni se bera ni gole yani i Labasa, na vanua keitou volai kawa bula kina. Kau vakavinavinakataka tiko na isema ni veiwekani ya na yakavi vinaka nikua. Kila ni tu na veiwekani tale eso, me vaka tale ga kina o ratou noqu veitamani mai Lovoni, na kena yavusa o Wailevu, na mataqali kai na koro. Na au kila ni keimami sa lai kena liga tu ni veiroqo i na nodra vanua vakaturaga. Vakavinavinakataka na kena dau tokoni tu na vuvale, na keimami dau raici tu mai na veivanua da dau lako kina. E vuku ni tavi, e lai qaravi Bulou. Au kila tale ga, dua tale tu beka ga na neitou isema vei kemudou mai na taciqu e vakawati tale tiko beka ga ni Kadavu. Koya au vakavinavinakataka ni keimami dau veitokonitaka tu na bula ena qaravi tavi, ena veivakayaloqaqataki, era na itokani vakacakacaka vata kei ratou qori Bulou Wasiti, na veitavi lelevu, tavi lalai keimami dau veivukei tu kina e vanua ni cakacaka. Sa vakavinavinakataki yani vakalevu ira na mata cakacaka, na vanua a cakacaka tu mai kina. Ko ra bau vukei au tu e dua na gauna ni kila, na gauna ni sasaga, na gauna ni kena sagai tu na bula, na cakacaka. Au vakavinavinakataka tiko vakalevu na nodra veitokoni. Ke dua na ka au sega na veiyau, na iyau se cava, au vakavinavinaka vakalevu na yaca i Jisu. Au sa noqu masu ni na vukei ira tiko na Kalou na nodra dui gagadre, na nodra dui sasaga na gauna vinaka oqo Bulou. Ni veituvatuva lelevu, tuvatuva lalai e tu, eda na dui na vakanamata tu kina. Kerea tiko na Kalou oqo me na veisotavi tiko na gauna dredre. Kila sa voleka tiko oqo na siga ni sucu, macawa mai oqo, so beka na vuvale ra sotava tu na dredre, da sega ni kila, so beka sega tu na kedra, na medra. Sa noqu masu ni na vukei ira tiko na Kalou na gauna dredre ra sotava tiko, na vukei ira tiko, na soli tiko vei ira na bula vinaka, soli tiko vei ira na vakacegu ena macawa ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Da vakanamata e dua na yabaki vou, na yabaki vuavuai vei keda yadudua sara Bulou. Sa vakavinavinakataki kemudou, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na vakarautaka tiko na ivatavata vinaka oqo. Vinakataka na Turaga na nomuni iliuliu ni matavuvale, rau na nomuni isolisoli, na kena veitokonitaki tiko na itavi. Au kila e via tautauvata tu beka na nodaru qaravi itavi, na vuku ni kena sagai tu me dau kau mai na italanoa ni veitalanoa eso me vakadeuci mai me ra na rawa ni mai vakayaloqaqataki kina na wekada. Vakavinavinakataki kemudou vakalevu Bulou ena yakavi vinaka nikua. Sa noqu masu ni na vukei keda vata kece tiko na Kalou levu da qarava tiko na gauna oqo. Vinaka vakalevu. Isa, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Merseni, marau totoka, na marama ni Vuo, mai Labasa, ena yasana vakaturaga o Macuata, da marautaka vakalevu ni mai tiko o koya na keda maliwa ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni marama osooso sara, ia eda marautaka ni solia tu o koya na nona gauna me mai talanoa tu vei keda, mai wasea tu o koya na nona susu cake mai kei na nona tabana ni cakacaka ena veivanua e dau volavola kina, ka matataka tiko mai o koya na tabana ni Pacific Forum, e? Islands Forum. Io, na Pacific Ocean Commissioner. Oh, io, io, e varurugi, e? Io, e varurugi tiko vei na Pacific Islands Forum. Sa totoka, io. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu ena nona mai sema tiko oqo, sema tale tiko ga mai oqo Bulou Vasiti, Sagusagu, vinaka vakalevu taciqu na sema tiko mai na veitokoni ena vuku ni cakacaka ni Merseni. Keitou sa vakamoce sara tiko yani Merseni, vei kemudou mai Caubati, vakanuinui vinaka ni dou na sota vakaveitamani ena vica na siga sa vo oqo, kei na nomudou na gade tale tiko ga e Ovalau. Vei ira na sema tiko mai na koro vakaturaga o Natokalau, kei kemuni na sema vakadra ena koro vakaturaga o Lovoni, keitou sa vakamoce sara tiko yani oqo i Hawaii. Vinaka, vinaka vakalevu sara Merseni na mai vakaitavi na siga nikua. Vinaka vakalevu Bulou, kalougata tiko, naka. Naka, naka, moce mada. Moce, ni moce. Naka. Isa, da vakavinavinaka na bogi vinaka nikua ni mai sema tiko Merseni, marau totoka, ena yakavi nikua na nona mai talanoataka tiko o koya na nona tubu cake mai, kei na nona sasaga vakavuli, vakacakacaka, na veibolebole eso e sotava ena vuku ni nona cakacaka, kei na veika vinaka tale ga. Nikua, eda gade sara tu i Rusia, da gade sara tu i New York, da gade i Idia, da bolei ira tale tu ga ena vanua levu o Igiladi kei na vanua o Sikoteladi. Eda marautaka sara ni dua na marama e cavutu mai na yavusa o Kakaravu, vasu ki na koro o Korovou, ena vanua vakaturaga o Tavua ena yasana o Ba, ka gole tu mai o koya me mai wasea tu vei keda e levu na ka eda vulica ena siga vinaka nikua. Ia, me tinia ga na noda veitalanoa nikua, eda na vakarogo tale ena sere e lagata o Sekusa Buli Cokocoko, turaga naita mai Namara mai Tailevu, ena sere ni Vorovoro Malau kei Vo, me mai vakacavara na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, meda rogoca tale na sere totoka oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, totoka, totoka na sere, kei Vorovoro, Malau kei Vo, totoka vakaoti. Sa totoka, totoka vakaoti na sere, lagata o Sekusi Buli Cokocoko ena sere Vorovoro Malau kei Vo, sa na mai cava tiko kina na noda mai veitalanoa kei na marama ni Vo, o Mereseini Marau Totoka. Sa vakamoce sara tiko yani qo, eda na sota tale tiko na siga ni mataka ena 5 na kaloko kei na 8 na kaloko ena bogi, ena rua tale tiko na noda vulagi. Vaka tale ga kina Siga Tabu, ni qai rai tiko ga mai na noqu ivolamata, era na veituvatuva yani qo na noda vulagi ena yasana vakaturaga o Macuata me yacova ni cava na vula oqo o December. Au sa vakamoce sara tiko yani qo i Hawaii vei keitou kece na veitamani ni Namosi kei Kadavu, vei kemuni kece sara na veiwekani, ni moce, ni moce toka mada. Naka. Naka, Bulou. Moce, moce mada.